Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi wa rabba wa bil islami dina. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul 'alim. Para pendengar, saudara-saudaraku seiman dan seagama yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Semoga Allah sentiasa menjadikan kita sebagai hamba-Nya yang mampu mensyukuri setiap nikmat yang Ia anugerahkan kepada kita, sekecil apapun nikmat tersebut. Semoga kita dijadikan oleh Allah sebagai hamba-Nya yang sentiasa ridha terhadap qada dan qadarnya, seburuk apapun qada dan qadar tersebut. Dan semoga kita dijadikan oleh Allah sebagai hamba-Nya yang mampu bersabar terhadap segala ujiannya, seberat apapun ujian Allah tersebut. Amin. Ya Rabbal Alamin. InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita berkaitan dengan etika dalam mencari rezeki. Seperkara yang kita tidak boleh lupa tentang beberapa siri yang telah kita pelajari sama sebelumnya. Bahawa mencari rezeki yang Allah tetapkan buat kita bagi memenuhi keperluan hidup kita, sungguh pun rezeki yang kita perlukan itu Allah telah sediakan, tapi Allah perintahkan kita untuk berusaha mencarinya. Sehingga mencari rezeki yang Allah tetapkan buat kita itu adalah salah satu perintah agama. Bahkan ia adalah salah satu bentuk ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ia sebagai ibadah, maka pastilah di sana ada peraturan-peraturan, disiplin-disiplin yang perlu dipatuhi oleh kita.
So, agama tidak hanya menyuruh kita untuk mencari rezeki yang Allah takkan buat kita yang penting dapat, bukan. Janji dapat, bukan. Tapi ada yang lebih penting daripada itu, yakni bagaimana cara kita mendapatkannya. Itu. Jadi yang menjadi ibadah bagi kita, yakni tentang bagaimana cara kita mendapatkannya. Bukan kita mendapatkannya ataupun tidak. Itu urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah jayakan atau tidak, Allah berikan yang kita minta atau tidak, Allah kabulkan atau tidak. Bila Allah kabulkan, itu 100% hak Allah. Wewenang Allah. Yang Allah bebankan wajib kita, jadi bagaimana cara kita mendapatkannya. Di mana, bila. Karena di sana ada beberapa peraturan yang Allah telah tetapkan. Yang di sini, menurut Imam As-Samarqandi, yakni disebut sebagai etika. Ya. Etika. Jadi, karena menjadi rezeki itu adalah ibadah, bila kita melakukannya sesuai dengan peraturan, etika yang Allah tetapkan, ada dua paling tidak keuntungan kita. Pertama, apa yang kita cari, Allah berikan. Apa yang kita minta, Allah kabulkan di dunia. Yang keduanya, di akhirat kita akan mendapatkan pahala yang jauh lebih besar, jauh lebih banyak, jauh lebih bernilai daripada apa yang Allah berikan pada kita di dunia. Apa yang Allah berikan di dunia itu pun sebagai rahmatnya jika kita mencari dengan betul, di akhirat malah dapatkan pahala jauh lebih besar. Itu yang Allah mahukan. Sebab itu, rezeki yang kita perlukan untuk menjalani kehidupan agar sempurna, dapat melaksanakan segala taklif yang Allah berikan kepada kita, Quran meletakkan sebenarnya hanya 2 syarat saja. Pastikan rezeki yang kamu dapat itu, yang kamu akan gunakan untuk makan, minum, pakaian, tempat tinggal, belanja itu, belanja ini, beli itu, beli ini. Pastikan hanya ada 2 saja. 1 halalan, 2 thayyiban. Itu saja. Halalan, yang kedua thayyiban. Halal itu pula secara umum ada 2. 1 halal dari segi zatnya, dari segi bendanya itu mesti halal. Buah-buahan halal, binatang ternakan halal, jenis burung-burung halal, kecuali yang berparuh dan ada kuku, semua jenis ikan halal. Itu halal zatnya. Karena ada yang haram dari zatnya. Bangkai haram, daging babi haram, janganlah. Yang kedua, halal dari segi cara mendapatkannya. Sebab ada yang haram dari segi mendapatkannya, nama haram kasbi. Tadi haram dati. Benda itu halal, tapi karena cara mendapatnya haram, ya jadi haram lah. Riba haram, mencuri haram, rasuah haram, menipu haram. Nah, alangkah ruginya kita mendapatkan benda yang hakikatnya benda itu halal, tapi dengan yang cara yang haram. Nah, bila kita mendapatkan dengan cara haram, itu azabnya jauh lebih berat, ya mas kalian. Benar, kita dilarang makan daging babi, betul. Adakah dosa? Dosa. Adakah dosa besar? Dosa besar.
Adakah jika tidak bertaubat ada azabnya? Iyalah, berat. Tapi ada juga orang akan disiksa bukan karena makan daging babi. Ia akan disiksa justru karena dia makan daging lembu, daging kambing. Macam mana makan daging kambing, daging lembu disiksa? Makan nasi lemak disiksa. Ya, jika cara mendapatkannya atau wang yang diguna untuk membelinya itu hasil haram. Tengok. Dan itu lebih berat siksanya. Lebih berat. Saya kadang-kadang orang tidak takut. Setelah orang Islam mungkin cukup takut jika makanannya ini bercampur dengan daging babi atau lemak babi. Oh, mana pantang orang Islam makan makanan yang ada bau babi. Pantang, apalah yang akan menimpa kita. Takut, Alhamdulillah, takut makan benda-benda yang ada unsur babi. Tapi kadang-kadang orang Islam tak takut makan benda yang haram, hasil curian, hasil riba, hasil menipu, hasil rasuah. Coba macam mana? Wah, itu dosanya sangat berat, hukumannya lebih berat. Minta maaf, lebih-lebih lagi kalaulah dia tidak merasa berdosa. Walau yang dia itu benda dosa. Inilah yang Imam As-Samarqandi memberi nasihat kepada kita. Sebab lebih mudah mengetahui benda ini haram segi zatnya daripada segi haram dari segi kasbi. Nah, tempoh hari yang pertama yang perlu kita patuhi, pastikan dalam usaha kita mencari yang halal, walaupun halal zatiahnya, tapi juga kena halal kasbinya, jangan menyebabkan kita leka mengabaikan permintaan Allah pada kita. Apa yang Allah suruh buat, kita buat. Walaupun mungkin membantutkan, melambatkan usaha kita. Tak apa. Allah kata jangan buat, jangan buat. Kita minta sesuatu pada Allah agar Allah berikan apa yang kita minta. Boleh. Tapi sebelum itu kita mesti berikan kepada Allah apa yang Allah minta daripada kita. Itu yang pertama yang telah kita bicarakan panjang lebar. Sehingga solat, haji, puasa, jujur, jujur, dan apalah hak-hak Allah Subhanahu Wa Taala dan apa yang hak-hak manusia wajib kita lakukan dan tidak boleh kita anggap itu sebagai penghalang yang menghalangi usaha kita cari rezeki. Kalau aku ikut betul-betul lah ikut syariat Allah, nampaknya payah saya nak kaya. Allahu Akbar. Jangan, kita terpedaya dengan hidup kita. Kalaulah kita rasa nak patuh sungguh dengan hukum hakam Allah, ini tak boleh, ini boleh. Bila aku nak dapat? Allahu Akbar. Apalagi zaman sekarang, kalau kita lurus pendul, jujur kita jadi mangsa. Allahu Akbar. Jangan. Kita rugi dunia akhirat. Itu yang pertama, yang kita, karena ini ibadah. Kena ikut peraturan. Solat itu ibadah. Coba kalau solat itu kita tidak ikut peraturan Allah. Ikut peraturan kita sendiri. Ditolak solatnya. Dosa malah dianggap tidak solat. Baik. Kemudian yang kedua, ya mas sekalian, kata As-Samarqandi, mari kita lihat poin yang kedua dalam nota. Saya bacakan, asani la yu'di ahadun min khalqillahi ta'ala li ajlil kasabi. Di dalam nota sudah ada tu. Karena nota itu hanya poin-poinnya saja ya. Jadi saya terangkan. Poin yang kedua, etika dalam mencari rezeki Allah, yakni la yu'di ahadan min khalqillahi ta'ala li ajlil kasabi. Artinya,
Janganlah kerana usaha atau kerana pekerjaan seseorang atau kita dalam usaha kita menjadi rezeki itu hingga menyakiti, menyusahkan orang lain. Kita boleh berniaga. Janganlah kita berniaga dengan cara yang menyusahkan orang lain, merugikan orang lain. Orang berniaga pasti ingin untung. Iya, tak salah. Tapi janganlah karena kita terlalu inginkan keuntungan dengan cara merugikan orang. Allahu Akbar. Saya selalu kata, kita boleh kaya. Ya, Islam tak larang. Tapi janganlah kita ingin jadi orang kaya dengan memiskinkan orang lain. Bisa. Kita boleh untung banyak, sila. Tapi janganlah dengan cara merugikan orang lain. Kita ingin majukan perniagaan kita, tapi janganlah dengan menghalangi usaha orang lain. Kita boleh panjat naik ke atas setinggi-tingginya, tapi janganlah dengan pijak kepala orang. Ini. Bukan untung banyak itu yang dilarang. Yang dilarang jika kita inginkan untung yang banyak, tapi dengan merugikan orang. Ingin senang, tapi dengan menyusahkan orang. Subhanallah. Akhirnya apa yang kita dapat itu bukan sekadar ianya bukan sekadar bukan rahmat Allah, tapi istidraj. Allah tetap murka. Dahlah kita penat berusaha mencarinya, tak dapat pula kasih sayang Allah. Bagaimana agar usaha yang kita lakukan, apapun profesi kita ini, apapun pekerjaan, profesi yang kita pilih untuk kita mencari rezeki ini, kita lakukan tanpa menyusahkan orang lain, tanpa mengganggu orang lain, tanpa menyakiti orang lain. Banyak. Baik, saya ingin sampaikan pertama hadis Nabi SAW yang tempoh hari pada siri sebelumnya saya pelajari tentang profesionalisme Islam. Tolong itu dipahami betul. Islam adalah agama yang benar-benar menitik beratkan tentang budaya profesionalisme. Itu dalam Islam. Dan itu hanya agama Islam aja. Bayangkan kalau orang Islam bekerja secara profesional ikut acuan syariat. Orang Islam bukan sekadar berjaya dalam apapun bidangnya, tapi juga diberkati, dirahmati oleh Allah SWT. Nah, satu di antara cara yang kita mesti lakukan dalam melakukan apa-apa ikhtiar pekerjaan untuk kita mencari rezeki yang Allah Ta'ala buat kita, agama Islam kata, hendaklah kita membudayakan budaya namanya al-itqan. Ini hadisnya pernah saya sampaikan dahulu. Al-itqan. Apa itu itqan? Saya sampaikan dulu hadisnya dan saya uraikannya. Cemana agar usaha kita ini tidak menyakiti orang lain. Adapun jika ada orang yang merasa disakiti, merasa susah, sedang kita sudah mengikuti syariat Allah, itu bukan salah kita. Macam kita solat umpamanya, tapi orang tak suka, itu salah dia. Kita baca Al-Quran, kita baca Quran. Sebelum solat kita longkan azan. Azan itu perintah Allah, kena kuat-kuat. Tiba-tiba ada orang tak suka, mengganggu orang, itu bukan salah kita. Jangan hanya karena ada orang terganggu, kemudian kita dianggap salah. Belum tentu. Kan azan itu perintah Allah. Orang terganggu, itu maknanya orang tak betul. Kalau benda itu bukan perintah Allah, lalu kita lakukan, menyebabkan orang lain terganggu, susah karenanya, sakit kan, itulah. Baru kita ambil kira.
Nah sekarang, apa perbuatan yang bila kita melakukannya, kita tenang, orang lain pun juga ikut senang. Nama nilai itu itqon. Itqon. Mari saya bacakan hadisnya dan kita coba uraikannya. Hadis ini sahih ya mas sekalian. Diriwayatkan oleh Abu Ya'la, oleh At-Tabrani, juga oleh Imam Al-Baihaqi. Bersumber daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha ta'ala yuhibbu idza 'amila ahadukum 'amalan ayyutqinahu. Innallaha ta'ala, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, yuhibbu, amat mencintai, menyukai, idza 'amila ahadukum 'amalan, apabila seseorang kamu melakukan satu-satu pekerjaan, beramal, buat apa sajalah profesi yang ia lakukan, ayyutqinahu, ia itqon dalam amalnya. Itqon dalam amalnya. Apa itu itqon? Saya bacakan dahulu penjelasan ulama. Al-itqanu fil amali, yakni ada'ul muhimmati al-matlubati bi afdali suratin mumkinatin. Itqon ialah melaksanakan tugasan yang diberikan dengan sebaik yang boleh. Kita diberi tugasan oleh orang lain. Tolong kerjakan tugas ini ya. Lalu kita melakukannya, kita usahakan untuk melakukan dengan sebaik yang boleh. Bukan cincang. Sebaik yang boleh. Yang kita mampu. Yang kita mampu. Apapun profesi kita. Ma'al hirsi ala dikkati wal maharati wal ikhlasi fi kulli marhalatin min marahilit tanfid. Dengan tetap menjaga ketepatan. Buat sesuatu mesti tepat. Betul maknanya. Usahakan tidak silap. Kalau silap pun hanya sekali. Tidak mengulangi kesilapan. Buat sekali siap, buat sekali siap, buat sekali siap. Kalaupun salah sekali, tidak diulang. Tepat. Ma'al maharah, bisa dengan kemahiran yang tinggi. Oh. Dan untuk kemahiran itu mesti menguasai pekerjaan tersebut. Wa ikhlasi fi kulli marhalatin min marahil tanfid. Bisa dengan dedikasi di setiap tahapan pelaksanaan. Wal iltizam bil ma'ayiri wal judil matlubah. Jadi juga memerlukan satu kepatuhan, ketaatan kepada piawaian, piawaian dan kualiti yang diperlukan. Ma'al hirsi ala tatwiri dati wa tahsinil ada bil istimrar. Sampai itu berusaha untuk terus meningkatkan kualiti diri bagi meningkatkan prestasinya. Itu itqon. Dan ini ajaran Islam. Tidak ada agama lain yang mengajarkan etika bekerja seperti mana yang Islam ajarkan. Itqon, yakni kita melaksanakan satu tugasan bila diberi tugas apa sajalah, mulai pada tugas yang paling bawah, membantu rumah, hinggalah tugas menteri, perdana menteri. Apa saja tugasan? Tugas yang diamanahkan dengan sebaik yang boleh, yang mampu dilakukan. Tak boleh cincang, tak boleh sambil lewat. Dengan tetap menjaga ketepatan. Maknanya kalau kita melakukan sesuatu,
Sekali siap, sekali jadi, sekali jadi. Bukan cuba-cuba, bukan trial and error. Kalau buat salah pun sekali, tidak diulangi lagi. Sekali jadi. Itu profesional yang tempoh hari kita telah pelajari itu. Dengan kemahiran yang tinggi, itu tentulah pengetahuan, penguasaan terhadap pekerjaannya. Penuh dengan dedikasi, tidak ada niat lain. Menjaga integriti diri, keikhlasan diri. Dia boleh segan kepada bosnya, tapi dia tidak lebih takut kepada Allah yang mengawasinya. Itu itqan. Dengan tetap memerlukan patuh, mematuhi piawaian dan kualiti yang diperlukan. Di samping terus berusaha membina, bangunkan, meningkatkan kualiti dirinya bagi meningkatkan prestasi pekerjaannya. Ini maksud sabda Nabi. Dan pekerja seperti ini, apapun pekerjaannya, pasti Allah sayang. Nanti akan mendapatkan apa ia cari, Allah akan bagi, dan Allah ridho serta di akhirat dapat pahala. Tengok. Jadi jangan kita pikir orang Islam itu hanya orang yang rajin wirid. Orang Islam bukan hanya orang yang rajin wirid. Betul, orang Islam rajin wirid. Tapi ingat, orang Islam juga orang yang bekerja bagi keperluannya dengan penuh itqan. Dan ini hanya ada dalam Islam saja, Mas. Kita tidak akan temukan dalam agama lain. Tengok. Sebenarnya agama kita ni agama yang penuh, lengkap dengan motivasi. Memberikan motivasi yang luar biasa kepada setiap pemeluknya dalam melaksanakan tugasan. Al-itqan fil amali huwa sifatun hamidatun wa matlubatun syar'an fil Islam. Itqan dalam beramal, dalam pekerjaan itu suatu sifat yang terpuji yang dituntut secara syarak dalam agama Islam. Haitu yahussu alaihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yuhibbuhu Allah taala. Sehingga Nabi Muhammad pun menyuruh kita melakukannya dan Allah pun menyukainya. Al-itqan laisa mujarradu ada'il amal. Itqan bukan semata-mata yang penting buat, bukan. Diberi amanah untuk buat kerja, tak apa, yang penting buat, bukan. Itqan bukan yang penting dah buat, bukan. Bal huwa ihsanuhu wa ikmaluhu ala akmali wajhin. Sebaliknya, ia akan melakukan tugasan tersebut, tas tersebut, dengan sebaik yang boleh. Sesempurna yang boleh dilakukan. Akmali wajhin. Ada maksimum. Sehingga prestasi kerja orang yang itqan itu sentiasa meningkat. Kalau mula-mula bekerja macam itulah kualiti kerjanya. Karena ia orang yang itqan, makin lama makin bagus, makin bagus. Masya Allah. Karena kualiti dirinya ditingkatkan, prestasinya pun meningkat, dedikasinya luar biasa, sehingga hasil punya makin baik. Dan itu ibadah. Ya. Itu adalah amal soleh. Itu adalah salah satu cara agar rezeki yang kita dapat itu ada nilai keberkatan di sisi Allah. Dunia dapat, akhirat dapat. Dan saya ulangi sekali. Ini hanya ada dalam agama Islam. Itqan seperti ini, nilai bekerja seperti ini, yang Islam, ini hanya dipandang oleh Islam. Agama yang lain tidak memperkenalkannya, jemaah sekalian. Kalaupun mereka, orang bukan Islam cerita, itu pasti bukan dalam agama mereka. Kalau cari dalilnya, mereka tak jumpa. Tapi dalam Islam, jelas dalilnya. Hadis sahih. Sehingga keutamaan, betapa pentingnya itqan dalam bekerja menurut Islam,
Pertamanya, mahbubun lillahi ta'ala. Ikon itu adalah sesuatu sifat etika karakter orang Muslim ketika punya yang sangat-sangat dicintai oleh Allah. Masya Allah. Setiap orang Muslim pasti sangat dicintai oleh Allah, dicintai oleh Rasulnya. Banyak cara untuk mendapatkan cinta Rasul, cinta Allah. Betul, banyak cara. Nah, salah satu daripada cara untuk kita mendapatkan cinta Allah, cinta Rasul pada kita, salah satu caranya ya, bukan satu-satunya, itqan dalam bekerja. Di mana kita mencarinya? Tentu bukan di masjid, karena kita tidak sedang wirid. Tentu bukan di atas tikar sembahyang, karena kita tidak sedang zikir. Di mana kita? Di tempat kerja kita. Yang ada kebun di kebunnya, yang ada kedai di kedainya, yang ada office di office-nya, yang ada pejabat di pejabatnya. Masya Allah. Karena dia seorang mechanical engineering, ya mungkin dia sedang membetulkan skru kapal terbang. Dia kena sedang betulkan, mengetatkan sekolah. Ya masa itulah. Itqan itu sudah ditunjukkan. Wah, hari saya diberi tugas untuk repair ini. Kenapa ni? Tayo kapal terbang ni tiba-tiba tak boleh keluar ni. Problem ni. Wah, diserahkan. Buat yang sempurna yang mungkin. Betul-betul. Lillahi ta'ala. Ya, lillahi ta'ala. Tingkatkan keupayaan, kemahiran, sehingga seakan-akan tayar kabel yang rusak itu setelah dikerjakannya selama beberapa hari, mungkin sehari dua, kembali seperti mana asal, baru keluar daripada kilangnya. Kita ada pahala, jemaah sekalian. Iya, gaji pastilah karena itu perjanjiannya dengan majikan. Atau mungkin akan ditambah gajinya kalau mungkin majikannya puas hati. Tak apa. Tapi semata-mata bukan itu keuntungan kita yang besar. Kita dapat kasih sayang Allah saat itu. Ya. Walaupun mungkin, minta maaf, mungkin. Karena kita betul-betul ingin punya prestasi yang tinggi, desi yang tinggi. Menunjukkan kemahiran yang tinggi. Dalam masa yang tugasan memperbaiki tayar kapal terbang tadi, mungkin kita tak sempat sembahyang duha, tak apa. Orang lain sempat sembahyang duha, tak apa. Mungkin karena kita penat. Seharian sungguh penat, bukan main. Malam tak sempat qiyamul lail. Yang lain qiyamul lail, tidak mengapa. Artinya ada kita rugi. Ya, kalau kita melihat amalan yang kita lakukan itu besar, tak rugilah. Walaupun kita mungkin belum untung banyak. Tapi macam mana qiyamul lail dah penat. Masya Allah. Mungkin orang lain sedang berpuasa. Maklum kerjanya di pejabat. Hari Isnin pula dia puasa. Karena tak pernah. Dia kerjanya di bengkel pula, penat pula, angkat barang. Macam mana nak larat puasa? Ya tak perlu puasa. Anda dapat ganjaran bukan melalui puasa, tapi Anda dapat pahala kasih Allah melalui itqan dalam pekerjaan. Bagaimana indah dan cantiknya Islam. Sangat cantik. Sangat indah. Siapapun. Kerja tukang masak ke apa, mesti ada itqan. Jadi pelayan, mesti ada itqan. Itu salah satu cara kita mendapatkan mahabbah Allah. Yang kedua, dengan itqan, sababun linajahi wa taufiq. Itqan itu boleh menjadi asbab, boleh menjadi faktor yang menyebabkan, membolehkan kita berjaya mendapatkan apa tadi, dan taufik daripada Allah SWT. Kita dapat apa yang kita mahukan, dan kita dapat persetujuan, taufik daripada Allah. Tak seronok macam mana. Kalau kita hanya
Diridhoi oleh Allah tapi tak dapat yang kita nak pun agak kecewa juga kan? Atau kalau kita dapat apa yang kita nak tapi Allah tak ridha, susah juga. Dengan itqan kita dapat ridha Allah dan kita mendapatkan apa yang kita mahu. Al-muslimul mutqin li amalihi yanalu taufiq wa najah fid dunya wal akhirah. Masya-Allah. Dengan itqan seseorang itu akan mendapatkan taufik di dunia dan akhirat. Dengan itqan juga orang akan mendapatkan mahabbah Allah dan mahabbah manusia. Allahu Akbar. Bila Allah sudah suka, Allah sudah ridha, Nabi pun suka, orang-orang di sekitar kita pun suka. Kawan-kawan sepekerja kita, sepejabat kita, seprofesor kita, suka. Bagus juga lah budak ni. Kerjanya hebat lah. Tak menyusahkan orang. Tak menyusahkan orang. Jarang dia memisahkan bebankan kita. Dia boleh buat sendiri dapat lebih cantik. Saya suka sungguh. Bahkan mungkin kita jadi rujukan orang lain. Tengok. Orang lain suka. Masya Allah, kerja seperti ini benar-benar kerja yang ada barokah dunia akhirat. Sumber pahalanya. Bagi orang inilah. Punca pahalanya mengalir terus justru ketika ia sedang bekerja mencari rezeki. Allahu Akbar. Saat kata aku benar orang ini tak perlu solat, bukan solat tak wajib ya. Kalau ada masa qiyamul lail ya buatlah, tapi kalau tak ada masa kerana penat sangat, ya tidak dianggap salah jika tidak qiyamul lail. Habis dia pergi Jumaat sentiasa lambat, masjid azan baru pergi. Tak apa, kerana dia sedang bekerja. Tapi yang kawan pergi pukul 9 dah pergi masjid Jumaat. Duduk lama di masjid itikaf. Untung dia. Ya, kerana dia tak ada kerja. Dia banyak masa. Sebab itu pergi Jumaat awal. Tak apalah. Bukan dia. Yang saya ni Allah tiap pergi Jumaat asyik dah azan baru pergi. Tak mengapa. Anda sedang ibadah. Sebelum awak dipanggil oleh Allah solat Jumaat, awak juga sedang ibadah. Kerja itqan tadi ibadah. Lalu Allah kata, sekarang tinggalkan kerja kamu, mari solat. Itu solat. Subhanallah. Adapun mereka yang boleh datang awal Jumaat, pukul 10 dah pergi masjid, pukul 11 pergi masjid itu, lambat 3. Ya memang dia tidak sedang beramal yang lain. Tak apa lah. Coba kalau kita rasakan agama Islam itu beri panduan seperti itu. Tak ada orang yang merasa tidak mendapatkan pahala daripada Allah. Dimanapun ia berada. Jangan fikir orang yang dapat pahala daripada Allah hanya orang yang duduk di masjid memanjangkan wiridnya. Bahawa mereka dapat pahala, insya Allah. Tapi kawan kita yang mungkin sedang rajin bekerja di kebunnya. Rajin menguruskan kedainya. Rajin mungkin buat apa kerja hari-hari yang sedang kan. Misalnya itqan ya. Dapat pahala juga. Ini dia. Sababun linal ajibas sawab sudah tadi. Dan ia mudhirun min madhahiril iman. Orang yang itqan dalam pekerja itu, ia sedang menunjukkan bukti akan kejujuran imannya. Al-itqan yadullu ala ikhlasil muslim fi amalihi. Itqan itu menunjukkan keikhlasan seorang muslim dalam beramal. Wa annahu yuraqibullaha fi kulli ma yaf'al. Karena ia sentiasa merasa diawasi oleh Allah dalam setiap gerak-gerik perbuatannya. Namanya muraqabatullah. Itu luar biasa itu. Orang sentiasa diawasi, dilihat, dimonitor oleh Allah. Itu orang muhsin yang luar biasa itu. Paling tinggi itu makomnya. Lebih tinggi pada sekarang muslim dan mukmin karena dia sudah taraf muhsin. Al-itqan matlabun syar'iyyun wa akhlaqiyyun. Itqan itu adalah amalan yang dituntut oleh syarak dan juga akhlak mulia yang dipuji oleh syarak.
Al-itqanu wajibun syar'iyyun ala kulli muslimin. Itqan itu adalah satu perbuatan sifat yang wajib bagi setiap muslim, sawa'un fi amalihi ad-dunyawi au fi ibadatihi al-ukhrawiyah. Sama ada ia sedang melakukan kerja-kerja duniawi, buat rumah, esen dapur, mencari rezeki, masak-memasak, kemas rumah, apa sajalah. Au fi ibadatihi al-ukhra, atau dalam amalan ibadahnya. So, itqan itu hukumnya wajib dalam setiap amalan yang kita lakukan. Sama ada amalan yang nampak dalam amalan dunia, ibadah sosial, atau pada amalan akhirat, ibadah ritual. Karena dengan itqan orang dapat balasan 2 kali, dunia dan akhirat. Dunia dan akhirat. Ini dia. Itu ya, pertama. Salah satu etika yang perlu ada dalam mencari. Jangan sekali-kali dengan pekerjaan yang kita lakukan hingga menyebabkan orang lain merasa dirugikan, menyakiti orang lain, mengganggu orang lain. Jangan. Kita boleh buat renovation rumah, boleh. Rumah kita nak buat renovation, silalah. Nak buat extension, sila. Kalau itu rumah kita, di kawasan kita. Tapi ingat, ketika kita menjalankan, melakukan kerja-kerja renovation rumah, janganlah mengganggu jiran. Pertama, minta izinnya. Jagalah abu kotorannya, jangan terbang ke rumah jiran. Jangan tinggikan dinding sehingga jiran tak dapat bernapas. Itu tak boleh. Itu tak boleh. Tengok bagaimana cantiknya Islam. Itu katalah dalam buat rumah. Itu belum dah bekerja, sama-sama bekerja satu departmen yang sama, company yang sama, profesi yang sama. Kalau cikgu mengajar di sekolah yang sama, kalau seorang doktor kerja di hospital yang sama. Adalah. Kalau seorang kita kan awam banyak, kerja di kementerian yang sama. Apa sajalah. Kedai di sama. Jangan sampai perbuatan kejahatan itu menyusahkan orang. Mengganggu orang lain. Selalu mengganggu kawan sekerja. Kawan ni betul-betul. Kalau dia ada, kita jadi susah. Dah lah kerja saya tak beres, kita pula akhirnya yang jadi susah. Kita yang kena marah oleh bos pasal kesalahan dia. Dia buat tugas dia tak pernah siap, kita yang disuruh menyiapkan. Jangan. Itu bukan etika Islam. Walaupun mungkin pelakunya orang Muslim. Satu ya, itu kerja yang tak boleh menyusahkan, menyakiti orang lain, merugikan orang lain. Sebab itulah jamaah sekalian, pertama ya, mari kita lihat sekarang Al-Qur'annya. Yang kedua, contoh kedua. Coba jamaah lihat di dalam Al-Quran. Ini contoh orang kerja, cari rezeki, tapi caranya menyakiti orang lain. Ingin untung, tapi dengan merugikan orang lain. Ingin kaya, tapi dengan cara memiskinkan orang lain. Ingin maju, segera maju ke depan, tapi menolak orang lain ke belakang. Ini betul-betul bercanggah dengan syariat Islam. Kerjanya sia-sia, dunia akhirat sia-sia. Allah bagi amal keras. Lihat lagi sekali, surah 83. Coba lihat. Surah 83. Ayat pertama hingga ayat 3. Ya. Ayat pertama hingga ayat 3. Surah Al-Mutaffifin. Surah Al-Mutaffifin, ayat pertama hingga ayat yang ketiga. Okey, Wani boleh bacakan?
Boleh Ustaz. Okey, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yakhsirun. Yuh, Eh, sirun. dun. Baik. Wailul lil mutaffifin. Wailun itu biasa diterjemahkan dengan kecelakaan. Kerugian yang sangat-sangat besar. Wail, celaka. Mana kerugian yang maksimum lah. Tahap yang paling maksimum ni. Kecelakaan, kerugian yang paling besar Allah akan timpakan lil mutaffifin, bagi mutaffif. Mutaffif itu terjemahan bebas orang yang curang, orang yang menipu. Tapi pengertian mutaffifin, siapa itu mutaffif? Orang mutaffif ialah, ini dia. Ayat pertama, ayat kedua dan ketiga. Itu pengertian dia. Orang mutaffif ialah alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun. Yakni orang-orang yang apabila menerima timbangan sukatan dari orang lain, yastawfun, mereka minta penuh, minta dipenuhi. Maknanya kalau dia beli barang, katalah ini dalam perniagaan, kedai runcit umpamanya. Ini contoh kecil kedai runcit. Bila dia nak beli barang, cik tolong cik timbangkan cik saya nak beli tu bawang lah. Apa di mana? 1 kilo je. Kilo. Bila dia beli dari orang lain, 1 kilogram, wah dia timbang 1,100 gram. Timbangnya penuh. Wah, dia hanya beli 1 kilogram, 1,000 gram. Tapi minta ditimbangkan atau dia sendiri cuba nak menimbang 1,050 gram. Tengok. Rugilah yang menjual. Karena dia hanya akan membelinya dengan harga hanya 1,000 gram. Tapi dia dapat 1,050 gram. Lebih 1,050 gram. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Dan apabila mereka menyukat, apabila mereka menimbang, menyukat, sukatannya untuk orang lain, yuksirun. Mereka merugikan, mengurangi. Jika ia jual barang, padahal dia penjual, ada orang beli, cik, dia beli bawang lah, berapa? 1 kilogram. Timbangkan. Timbangnya bukan 1 kilogram, bukan 1,000 gram. Ditimbangnya 950 gram. Nah, bagi. Kawan beli 1,000 gram. Ditimbangkan hanya 950. Kurang 20. Tengok. Masa membeli merugikan penjual. Masa menjual merugikan pembeli. Ini namanya mutaffif. Allah kata, celaka ini orang. Rugi besar ni orang. Tengok. Sentiasa menyusahkan orang. Dalam akad semua transaksi niaga. Melakukan transaksi perjanjian itu dapat pembeli penjual sentiasa merugikan pihak orang lain. Karena dia ingin untung sendiri. Nak beli barang merugikan penjual, nak membeli barang nak beli barang merugikan penjual, nak menjual barang merugikan pembeli. Apa saja akad dalam transaksi perniagaan, apa sajalah. Jual beli ke, sewa menyewa ke, hutang piutang ke, atau apa sajalah. Pajak gadai ke. Kalau macam inilah nilai yang dipegangi. Memang sentiasa untung. Tapi dengan cara merugikan orang. Ini adalah benar-benar musuh agama Islam. Perbuatan ini Islam tidak memberikan tolak ansur sikit pun. Tidak ada. Dalam apa saja. Usaha muamalah. Mau besar, mau kecil, tidak masalah.
Tapi Al-Quran diberikan contoh, ya yang biasa dilakukan oleh masyarakat waktu itulah. Jual beli di kedai, beli barang di pasar. Tapi transaksi niaga kan bukan hanya di kedai rujit, hingga peringkat nasional, hingga peringkat antara bangsa, hingga company yang berbilion. Dan transaksi bukan hanya dalam perniagaan. Boleh jadi sewa menyewa, hutang piutang. Macam mana lah. Layanan. Termasuk layanan. Coba disatakan. Antara pekerja dan majikan. Boleh jadi berlaku. Ayat ni, si pekerja, si majikan mau pekerjanya ini melakukan kerja sepenuh masa, bersungguh-sungguh, itkon. Dan pekerja staffnya pun semuanya kerja, memberikan khidmat yang maksimum. Tapi majikannya hanya bersedia memberikan upah yang minimum. Tengok. Maka majikan termasuk mutaffifin. Dosa. Memang untung. Dia dapat manfaat daripada jerih payah pekerjanya. Banyak. Tapi dia mengeluarkan upah sedikit. Pekerjanya tersiksa. Atau sebaliknya. Pekerjanya sebenarnya kerja cincin aja. Selalu curi tulang. Datang kerja sepanjang pukul 8, pukul 9 suku baru tiba di pejabat. Tengah hari sepatutnya pukul 1 baru boleh rehat. Ini pukul 12 dah rehat. Pukul 2 supaya masuk. Pukul 1, 2.30 baru masuk. Patutnya pukul 4.30, pukul 5 baru balik. Ini pukul 4 dah start kereta nak balik. Kerja yang sebenarnya siap hari ini, besok baru siap. Sepatutnya minggu ini, minggu depan baru siap. Sentiasa tunda. Dahlah walaupun siap tak sempurna. Katalah ada pekerja seperti itu. Tapi dia menuntut gaji, hak daripada majikan penuh. Dan majikan akan memberikan gaji sesuai dengan pesanan. Maka si pekerja itu termasuk mutaffif. Haram hasilnya. Iya, hasilnya haram. Itu belum lagi curang, curi. Setiap balik office saja, adalah kata effort di pejabat itu yang kurang. Karena dia bawa balik bagi anaknya ke apa. Adalah pen. Di PJ itu asyik ada pen aja. Office terpaksa belanja pen, pensel tiap minggu. Kertas tiap minggu. Itu apa? Gunakan kemudahan telefon pejabat. Bukan untuk urusan kerjanya, tapi untuk berniaga online. Karena ambil tempahan. Oh ya, nanti habis. Bil telefon naik di pejabatnya. Bukan ada urusan pejabat, tapi urusan diri sendiri. Itu dosa, itu haram tuh hasilnya, jemaah sekalian. Lainlah kalau bosnya sudah beritahu. Masa pulang kerja banyak tuan, baik pekerja sekalian, kamu boleh gunakan apa yang dibuat ini dengan percuma. Kalau kamu nak apa-apa ketah ini nak bawa balik, bawalah balik. Kalau kamu nak itu apa namanya laptop kat depan tu, kau balik bawa balik lah. Lainlah kalau bosnya ikhlaskan seperti itu. Inilah Quran dah ingatkan dalam surah Al-Mutaffifin tu. Bayangkan kalau surah Al-Mutaffifin telah diamalkan oleh pekerja, juga dipatuhi oleh majikan. Bayangkan. Dipatuhi oleh bos syarikat dan juga beli oleh staf-stafnya. Dipatuhi oleh pemilik kedai, restoran, dan juga dipatuhi oleh tukang masaknya, pelayannya. Bagaimana indahnya lah Islam. Bagaimanalah berkatnya lah rezeki yang Allah. Keuntungannya berkat, dapat pahala dunia. Kerja sehari penuh di restoran tadi.
berpahala sahaja. Masya Allah. Berpenat-penat bekerja di pejabatnya. Keluar pagi, balik malam. Berpahala sahaja. Tapi jika al-mutaffifin ini dilanggar, ya Mas kan, dahlah penat. Yang didapat bukannya nikmat, tapi yang didapat namanya istidraj. Di akhirat bukan dapat syafaat, di akhirat malah akan dipertanggungjawabkan. Sedangkan yang didapat di dunia itu hanya dapat dinikmati beberapa tahun saja. Lepas itu bertanggung jawab sepanjang masa di akhirat. Rugi serugi-ruginya. Yang didapatkannya dengan cara tidak betul, ditinggalkannya sebagai harta pusaka orang lain menyimpannya. Dia di alam kubur dipertanggungjawabkan sepenuhnya 100% tentang apa yang ditinggalkan, macam mana dahulu mendapatkannya. Kalau kita tahu itu, yakin itu, ya pasti kita akan mematuhi perintah Allah, akan berhati-hati dalam menjalankan tugasnya. Memang kita wajib bekerja, betul. Wajib hukumnya. Ibadah, iya. Tapi tidak boleh. Yang penting dapat. Janji dapat. Tak boleh. Janji kerja. Bukan janji kerja. Yang penting kerja. Tak boleh. Kena ada itkon tadi saya katakan. Dan jangan sekali mengganggu orang lain. Jangan curang. Jangan hanya ingin untung sendiri dengan merugikan orang lain. Tadi saya katakan, boleh untung, tapi bukan dengan cara merugikan orang. Boleh kaya, tapi bukan dengan cara memiskinkan orang. Boleh maju ke depan, hebat-hebat, tapi bukan cara dengan tolak orang ke belakang. Boleh kita panjat tangga, naik tinggi-tinggi, tapi bukan dengan cara pijak kepala orang. Bukan cara ingin naik ke atas dengan menjatuhkan orang. Akhirnya kejayaan kita, kesenangan kita, kekayaan kita, terpaksa kita membayar dengan harga yang sangat mahal. Apa harganya? Ramai orang yang terzalimi oleh kita. Sakit hati karena kita. Itu harga yang perlu kita mahal. Dan mereka nanti akan menuntut kita di akhirat. Ya. Di dunia mungkin ada yang menuntut karena bawa kes ke mahkamah. Tak seberapa di dunia. Tapi bayangkan bila kita hingga meninggal dan kawan itu masih merasa teraniaya dan ingin menuntut bela. Dah, tak ada peluang dia. Di akhirat orang diberi peluang untuk menuntut bela. Di akhirat tidak ada harta. Di akhirat tidak ada lagi itu dan tidak ada dinar. Yang ada hanya kebaikan dan kejahatan. Yang ada hanya pahala dan dosa. Bila ada orang menuntut, pahala kita diambil oleh Allah untuk mengganti kejaliman kita. Pahala makin kurang, kan ramai orang yang menuntut. Bila pahala sudah habis, sementara yang menuntut bila masih ramai, dosa orang itu diambil. Tumatul ghafin, kemudian orang itu dihumban dalam neraka. Hadis muflis. Itu hadis yang paling menggerunkan sebenarnya kalau kita belajar. Dari sekian banyak hadis, termasuk hadis yang paling menggerunkan kita, kalau kita kaji dengan hati terbuka, hadis muflis. Orang yang bankrupt di akhirat. Bukan orang yang tak solat, bukan orang tak ada ibadah, orang yang kuat ibadah, banyak amal, diterima oleh Allah, pahala banyak. Tapi boleh lingkup di akhirat. Kenapa? Karena dia rupanya pengamal surah Mutaffifin. Dia dulu mutaffif rupanya. Jadi orang mutaffif ini orang yang sebenarnya sedang membangkruptkan dirinya di akhirat. Iya. Nampaknya untung besar di dunia. Tapi dia sebenarnya sedang menempah dirinya sebagai orang yang paling muflis di akhirat. Wal'iyadzubillah. Tuma'ubillah. Sebab itulah Nabi memuji kepada orang yang berusaha dengan jujur dan ikhlas. Itqan. Walaupun mungkin untungnya tidak sebanyak yang dia kehendaki. Yang didapat mungkin tidak sebanyak orang lain. Tapi didapatnya dengan cara yang betul. Islam memberi pujian yang luar biasa pada orang ini. Contohnya dalam hadis yang dikatakan oleh Imam Ahmad, Imam Tabrani,
Imam Ibnu Abi Dunya, dan isnadnya adalah siqat, sahih, daripada Rafi' bin Khadij radhiyallahu anhu. Ada sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ayul kasbi atyabu?" Ya Rasulullah, usaha dan pekerjaan apakah ya Rasulullah yang paling baik? Pekerjaan yang paling baik itu pekerjaan apa ya Rasul? Bertani ke, berkebun ke, jadi cikgu ke, berniaga ke? Apa itu pekerjaan yang paling atyabu, paling tayyib? Apa jawab Nabi? Amalur rojuli biyadihi. Oh, kalau kamu nak tahu pekerjaan apa yang paling toyib, yakni pekerjaan seorang dengan tangan sendiri. Orang mendapatkan keperluan hidup melalui usaha sendiri. Itulah yang paling. Boleh jadi peniaga, boleh jadi berkebun, boleh apa saja. Hasil jerih payah sendiri. Ingin menyara kehidupan keluarganya dengan cara yang halal, terpaksa berhujan-hujan, berpanas-panas, meredah hujan yang lebat, meredah kegelapan malam, meredah sejuknya cuaca. Kenapa? Minta maaf, sila minta maaf ya, tanpa ada niat sedih, meredahkan sedikit pun. Terpaksalah antar pesanan makanan orang malam hari. Terbang sana ke sana, antar sana sini, atau begitu. Hanya antar makanan yang kita tempah sebungkus nasi. Dan dia akan mendapatkan komisen. Susah, tapi halal. Syaratnya, saya tidak merugikan orang, tidak menipu. Nabi kata, itulah kerja yang paling baik. Jadi, kerja yang paling baik katanya bukan tetap pada jenis kerjanya. Tapi tak pada halal atau tidaknya. Merugikan orang lain atau tidaknya. Sehingga dalam Islam, pekerjaan itu tidak disebut kerja kasar, kerja halus, tak ada. Islam tidak mengenal kerja kasar, kerja halus. Islam hanya mengenal kerja halal dan kerja haram. Islam kata ini kerja halal, ini kerja haram. Itu saja. Membagi kerja aja dua aja. Tak ada, ini kerja kasar. Saya tak nak. Saya nak cari kerja yang halus. Tak ada. Yang ringan tapi hasilnya lumayan. Bukan begitu. Nih, pertama. Usaha sendiri. Patut dipuji. Yang kedua ini. Wa kullu bai'in mabrur. Kalau kamu nak tahu pekerjaan apa yang paling toyib, Nabi kata. Yang kedua yakni setiap perniagaan, jual beli yang mabrur. Allahu Akbar. Mabrur daripada kalimat birrun. Birrun itu mana kebaikan. Yakni jual beli transaksi dalam perniagaan yang dijalankan mengikut syarak khaliyatun minal ghassi wat tadlis. Tidak ada penipuan, tidak ada kecurangan, tidak merugikan orang lain. Itu dipuji oleh Nabi SAW. Sehingga Nabi memuji peniaga-peniaga yang seperti ini, at-tajirus soduku, al-aminu, al-muslimu, ma'as syuhada'i yaumal qiyamah. Hadis Ibnu Umar. Marfu' hadis ini. Riwayat Ibnu Majah, Imam Hakim, dan Baihaqi. Artinya apa? Seorang ahli perniagaan yang jujur. Allahu Akbar. Yang tidak merugikan orang lain dalam usaha mencari keuntungan. Yang amin, amanah. Tidak curang. Al-Muslim, dia seorang Muslim yang taat, tahu akan hak-hak Allah dan hak-hak manusia. Pengusaha ahli perniagaan seperti ini, Nabi kata, ma'as syuhada, ya Allah. Nanti di akhirat oleh Allah akan dibangkitkan bersama rombongan
orang mati syahid. Subhanallah, mulianya lah ahli-ahli perniagaan. Ahli-ahli korporat, orang-orang konglomerat. Beruntung nanti di akhirat ikut rombongan syuhada. Syahid. Ya. Kenapa? Karena memang cabarannya tidak ringan peniaga yang seperti ini. Karena berhadapan dengan Allah. Di satu sisi, ia ingin untung dalam perniagaannya. Karena sudah keluarkan modal yang banyak. Di satu sisi, ia mesti patuh kepada tuntutan Allah. Dan jika patuh dengan Allah, nafsunya kata, nampaknya kita lambat pulang modal. Kalau nak cepat pulang modal, kena langgar. Tapi dia tetap istiqomah. Cabarannya berat. Makin besar perniagaannya, cabarannya makin berat. Itu pasti itu. Kalau perniagaannya kecil, itu cabarannya. Jual barang, timbangan dikurangi, beli barang, timbangan dipenuhi. Itu kalau kecil-kecil. Yang tidak ada penipuan. Sebab itu jamaah sekalian, orang berusaha mencari rezeki, tapi itu penuh dengan kecurangan, penipuan, sehingga merugikan orang lain, menyakiti orang lain, menyewakan merugikan penyewa, membeli merugikan penjual, menjual merugikan pembeli, kan? Membuat tempahan merugikan pada kedai yang ia tempah. Dia buat tempah baju. Tapi kedai yang di tempat itu malah rugi banyak. Kenapa? Ya, karena dia tak jadi ambil banyak. Atau apalah. Atau dia merugikan orang lain bila membeli, merugikan penjual, bila jual orang lain. Itu je. Ini hukumnya dosa. Dan tidak ada keberkatan. Bahkan salah satu jamaah sekalian, usaha mencari rezeki yang merugikan orang lain, menyakiti orang lain, dalam agama dipanggil al-ihtikaru. Saya berikan contoh. Al-ihtikaru. Ihtikar. Hamzah, ha, ta, kaf, alif, ro. Ihtikar. I, H, T, I, K, E-R. Ihtikar. Ihtikar itu apa ya kalau dalam bahasa Melayu? Ihtikar ya ini apa ya? Hiding good to increase price. Suruh barang lah. Suruh barang ya. Katalah saya pekedai atau saya penghilang. Saya tahu nih. Saya tahu bawang harganya naik. Wah, harganya baik. Dan nampaknya ramai orang perlukan bawang. Atau ramai orang perlukan beras. Semua orang perlukan gula, katakanlah. Kita pula mungkin pengimport. Atau kita monopoli. Jadi stok gula, stok benda yang diperlukan oleh orang ramai, kita simpan dahulu. Kita sorok dahulu. Biar nanti bekalan di pasaran kurang. Bila supply menurun, demand naik, automatically lah barang, harga akan naik. Pasti itu. Memang begitulah. Hukum ekonomi kata begitu. Bekalan kurang, permintaan tinggi, automatically lah. Sepatutnya ini bawang 1 kilo katalah sekian ringgit. Katalah 20 ringgit. Sekarang jadi 70 ringgit. Iyalah yang nak banyak, yang jual sikit. Pasal apa bekalan kurang? Kita sorok. Selepas kita sorok, kita tahu harga melambung, kita keluarkan. Akhirnya kita dapat 1 kilo, 70 kilo. Untung banyak. Masa harga stabil, kita sorok lagi. Lepas itu kita keluarkan.
Ini dalam Barat panggil ihtikar. Nabi sudah cerita ini 14 abad yang lalu zaman sekarang. Iya. Nabi sudah cerita. Sudah ada peraturan Islam. Sebelum ekonomi secanggih sekarang ini tipu menipu. Tentang suruh barang ini. Atau apa istilahnya? Monopoli ya? Bukan monopoli. Ialah katakanlah kita sebagai toke apa yang dipegang oleh orang Malaysia sehari-hari yang tak boleh tidak. Yang tak boleh tidak, katakanlah beras lah. Beras katalah setiap orang kita perlukan beras. Lalu supply beras, bekalan beras seluruh negara di tangan saya seorang. Terpulanglah saya mau jual atau tidak, mau jual harga berapa atau tidak, terpulang saya. Wah. Peluang can untuk saya menzalimi ramai orang itu sangat besar. Saya pandang naikkan harga nanti bila dah. Itu istiqah. Nabi sudah cerita ya mas kalian, termasuk dosa besar. Hadisnya sahih. Rasul SAW pernah bersabda, La yahtakiru illa khote. Tidak ada seseorang yang menyimpan, menyorok barang. Tujuannya untuk mengurangi bekalan di pasaran. Akibatnya, tujuannya untuk meningkatkan harga. Dan bila harga naik, lalu dia keluarkan. Illa khati, kecuali orang yang berbuat dosa dengan sengaja. Wal ihtikaru fil islami haramun. Dan menyuruh barang, menu barang seperti dalam Islam, hukumnya haram. Minal kabair, termasuk dosa besar. Ya. Lima fihi min ilhaqid darari bin nas. Karena ia boleh menimbulkan kesusahan, kemadharatan, kerugian kepada orang ramai. Wastighlali hajatihim. Dan menjawabkan keperluan asas orang ramai menjadi naik harga dia. Terbeban dengan harga yang makin meningkat, nacak langit. Yu'arrafu al-ittihar bi annahu shira'u sil'ah yahtaju ilain nas. Beli barang banyak-banyak, simpan, sorok, wa tahzinaha, simpan dulu, because di raf'i sa'riha indal hajati ilaiha. Tujuannya agar bekalan di luar pipa itu kurang. Bila kurang demand naik, harga pun melambung, waktu baru dikeluarkan. Haramun. Kenapa? Dia ingin cari rezeki? Iya. Ingin untung? Iya. Tapi dengan cara menyakiti orang banyak. Dan yang disakiti, yang disuai, bukan seorang. Kalau satu di bandar, satu bandar lah, bayangkan. Ya Allah, ya Tuhanku. Hanya ingin mendapatkan keuntungan lebih 10 ringgit, sedikit katalah. Itu kalau dalam perniagaan yang harian, itu belum lagi yang company besar-besar, juga negara umpamanya. Ada mungkin apa? Seluruh dunia kata perlukan apa umpamanya seluruh dunia ini? Minyak umpamanya. Lalu sengaja disimpan karena itu. Lainlah kalau itu memang kurang bekal pada musuh, lain cerita. Ini sengaja. Bayangkan sebelum orang manusia hari ini paham tentang teori ekonomi. Banyak pakar ekonomi zaman moden. Ahli ekonomi itu, ekonomi bla bla bla. Nabi 14 abad sudah meletakkan satu kaidah, satu dasar, satu nilai yang pada zaman Nabi dahulu mungkin pelanggaran nilai terhadap nilai ini mungkin belum ketara. Sekarang bermaharajalela. Jadi tak ada keberkatan. Untung mungkin banyak, keberkatan tak ada. Mungkin kaya sekali mata, overnight jadi kaya raya. Tapi waliyadzubillah, ini adalah termasuk dosa besar. Ya, al-ihtikar namanya, ihtikar. Syira'u sil'atin yahtajuhan nas, membeli barang-barang yang diperlukan oleh ramai orang, khasatan lebih lagi pada waktu yang diperlukan, wa tahziniha bi kamyatin kabirah, lalu simpannya dalam kuantiti yang banyak, li raf'i syariah,
untuk menyebabkan memulihkan harga supaya melambung tinggi, wabaywa bisa nyala, dan supaya dapat menjualnya dengan harga yang tinggi. Dah tahu ni nak raya ni. Bila raya nanti ramai orang perlukan bahan makan ini. Wah, sebelum raya masuk puasa, beli banyak-banyak, simpan banyak-banyak. Bekalan kurang. Oh, dosa besar. Sehingga ni, pegawai-pegawai yang diberi amanah untuk menangani, mengatasi masalah ini, membentas jenayah ini. Apa ya, kalau di negeri kita dipanggil apa ya? Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hak Pengguna ya. Wah, itu pahalanya besar je mas sekalian. Pegawai-pegawai penguat kuasa di Kementerian Perdana Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, bila mereka itu Muslim dan melakukan itikad, pahalanya besar. Pergi cek ke kedai itu, pasal apa ini kedai ini? Kenapa timbangannya 2? Masa beli barang pakai timbangan ini, masa jual pakai timbangan ini. Pergi ke gudang dia. Kenapa ini ditimbun banyak? Dah tahu di luar sana bekalan kurang. Kenapa awak sini? Untuk pastikan keadilan. Itu pahala je mas. Itulah ibadah mereka. Jangan difikir pegawai-pegawai yang ikhlas dan itu tidak berpahala. Itu pahalanya besar. Pahalanya besar. Karena yang dilakukan itu memberi manfaat yang besar kepada orang ramai. Kepada orang ramai. Jadi dia buat baik, manfaatnya bukan hanya untuk diri sendiri, tapi juga pada orang lain. Ijma' ulama telah sepakat. Ajma'al ulama ala tahrimil ihtikar lima fihi min dararin ala nas. Ulama Islam telah ijma' bahwa ihtikar itu hukumnya haram, termasuk dosa besar. Karena ia menimbulkan kemadharatan, kesusahan, kezaliman kepada ramai orang. Al-ihtikar yuaddi ila irtifa'il as'ar wastighlali hajatin nas. Dengan sebab budaya ihtikar oleh setengah orang menyebabkan harga melambung tinggi. Harga yang diperlukan, kemudian asas yang diperlukan oleh manusia menjadi makin mahal. Mimma yusabbibu lahumuddiq wal masaqqah. Dan ini pasti secara otomatis, secara pasti akan mengakibatkan kesempitan hidup, kesusahan. Yang senang jadi susah, yang susah tambah susah. Subhanallah. Subhanallah. Ini ihtikar. Dan ini Islam sudah bicara 1400 tahun dahulu. Ya Mas. Sekarang sudah. Walaupun mungkin ketika Nabi beri pernyataan yang keras ini, mungkin waktu itu belum boleh katakan, ya dalam sejarah nampaknya belum ada. Tapi Nabi sudah peringatkan. Dan itu ada salah satu misi, termasuk misi utama kenabian. Nabi ini jadi Nabi bukan hanya mengajar mereka bagaimana ibadah, macam wirid, macam zikir. Bukan ritual semata-mata. Nih, yang sehari-hari itu. Karena kamu ni manusia, menjadi khalifah di bumi, kamu kena diwajibkan orang memakmurkan bumi, memajukan tanah, buat itu, buat ini. Itu ada peraturan. Dan Islam sangat lengkap peraturannya. Sangat lengkap. Itu kalau setiap orang Islam paham, sentiasa didedahkan di mana-mana. Saya minta maaf ya mas sekalian ya. Ada kadang sebagian kawan mengeluh. Ini ikhlas kawan-kawan karena saya kurang pengalaman. Ya, saya sering mendapat keluhan daripada kawan-kawan yang terlibat dalam dunia perniagaan. Adalah kawan-kawan dunia perniagaan ini. Ya budak-budak itu dia selalu mengeluh. Dan keluarnya itu sangat sinikal sekali. Sehingga saya pun rasa malu dan segan. Dia tak ini. Saya tanya Ustaz. Kami ini memanglah seorang Muslim yang Allah takdirkan. Rezeki kami ini melalui perniagaan. Macam-macam lah ada syarikat itu, syarikat ini, perniagaan itu, perniagaan ini. Dan saya ingin sekali meningkatkan pahaman agama saya.
Islam. Iaitu inilah kalau ada masa pergi usrah, malam pergi surau, kalau ada kajian dan puasa lagi. Tapi minta maaf tanpa ada niat untuk meremehkan katanya. Saran-saran yang banyak di mana-mana. Biasanya selalu cerita tentang ibadah ritual, solat, puasa, zikir, mana itu, kadang tentang akhirat, surga, alam kubur. Ya memang betul lah itu, betul. Tapi hampir kesemuanya tajuknya lebih kurang sama. Jarang sekali cara-cara yang kaitannya dengan kehidupan sehari-hari. Yang itu jual beli, yang terus ini, tentang piutang, cara akad transaksi, cara hubungan diplomasi katanya. Katanya Islam ini sempurna. Jadi saya cerita apa adanya dahulu. Memang Nabi sudah cerita lah 14 abad yang lalu kata saya. Tapi itulah kadang-kadang sama ada karena kita kurang ambil berat atau dianggap itu tak penting. Wah itu sangat penting. Termasuk dosa besar kata kita langgar. Itulah yang kita nak. InsyaAllah kalau bab solat, kami insyaAllah lah tanpa menebul dada, insyaAllah dah betul, dah istiqomah. Takbirnya ya betul, ni ada betul. Tapi mendengar di mana baca bab solat lagi, bahasa lagi. Tapi dalam bab ini kata muamalah masih kurang. Masih kurang. Wah, Masya Allah ni jamaah sekalian. Sangat-sangat besar. Apa? Peranannya dalam agama kita, tapi kurang dipahami atau masih ramai yang belum memahaminya. Sebab saya sekali, mencari rezeki yang Allah tetapkan bukan semata-mata janji dapat. Bukan. Yang penting dapat. Bukan. Memanglah mendapatkan itu yang kita nak. Tapi lebih daripada itu diberkati. Sehingga kita di dunia dapat apa yang kita nak daripada Allah dan diridainya. Di akhirat pula dapat pahala yang lebih besar. Sebab orang Islam berfikirnya begitu. Dunia itu hanya mukadimah bagi akhirat. Bagaimana kehidupan kita di akhirat bergantung keadaan kita di dunia. Jadi gaya hidup kita di dunia ini adalah ibaratnya menempah tempat di akhirat. Minta maaf bahasa kasarnya, orang nak menempah tempat neraka ke, surga ke, tempat untuk buat tempahan adalah di dunia ini. Masa untuk buat tempahan, nak tempah surga atau neraka, sekarang. Jadi apa yang kita lakukan di sini dan sekarang ini akan menentukan tempat kita di sana. Itu keyakinan kita seorang Muslim. Alangkah ruginya bila kita buat tempahan yang salah. Sedangkan dunia hanya sekejap. Nanti akibat buruknya kekal abadi. Bertuahnya kita bila kita buat tempahan dengan betul, susah sekejap. Tapi kesannya, ya Allah, ya Tuhanku, bahagia kekal abadi. Itu yang dipesankan oleh Nabi, lalu diuraikan oleh ulama-ulama beliau dalam pelbagai hadis. Satu hadis kadang diuraikan panjang lebar. Ya contoh ini. Hadis Itqan, hadis itu panjang sekali uraiannya ya mas sekalian. Di kalangan ulama. Ya sekarang, jadi saya sempat berikan contoh satu aja dahulu, namanya al-ihtikar. Nanti kalau ada contoh lain, pekerjaan yang kita lakukan, jangan menyakiti orang lain. Apakah contoh pekerjaan, usaha cari rezeki, tapi menyakiti orang lain yang diharapkan oleh agama? Itu ada tadi, saya bilang soal ihtikar, umpamanya. Nanti ada dipanggil an-najas. Najas pun tak boleh juga. Tadlis, ya, tidak boleh. Itu insyaAllah nanti kita akan jelaskan bila ada kesempatan. Dan kalau kita mau usaha kita ini tidak menyakiti orang, tadi pertama saya katakan, karena itqan dalam semua amalan. Apapun profesi yang kita pilih, itqan. Ya, itqan. Jadi, itu saja saya sampaikan. Mungkin ada yang ditanyakan, saya persilakan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, haram itu adakah peringkatnya? Seperti yang berat dan yang kurang haramnya.
Contoh, kita tak terlintas hati nak makan daging khinzir. Tapi ampun maaf, ada orang Islam yang tak keberatan minum arak. Adakah alkohol itu kurang nilai haramnya? Malah dikatakan level sedikit seperti yang terdapat sebagai pengawet atau wine dalam masakan dibenarkan asal tak sampai mabuk. Penjelasan Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita hendak mengetahui tentang hukum hakam, halal, haram, makruh, sunnah, harus, tingkatan haram ini tinggi, ada yang paling rendah makruh, itu memang ada dalam Islam, tapi kita dalam tingkatan belajar. Okey. Dalam tingkatan belajar, kita belajar tentang ini haram ke halal. Kalau haram, haramnya tinggi atau rendah, atau mungkin hanya makruh. Pokoknya begitulah. Umpamanya begitu. Itu dalam tingkat belajar. Sehingga kita, oh ini halal, oh ini haram, oh ini haram berat, oh ini haram ringan. Katalah. Tapi ni, apabila kita sudah mengetahui tentang haram sesuatu atau tentang wajibnya sesuatu, dalam peringkat pengamalan dipanggil peringkat tatbiq. Tatbiq itu mana pengamalan. Kita melakukannya. Kita tidak boleh lagi berfikir ini haram berat atau haram kurang berat. Ini haram atau makruh. Bila kita sudah peringkat tatbiq, kalau kita nak betul-betul patuh, tinggal saja setiap apa yang Allah larang. Tinggalkan setiap apa yang Allah larang atau Allah tak sukai. Walaupun mungkin hanya makruh. Itu peringkat tatbiq. Tinggalkan. Sebaliknya, kalau kita nak buat sesuatu, buat saja amalan. Selagi Allah menyuruhnya. Walaupun suruhannya hanya sunat. Allah hanya kata ini sunat, kata Quran kata. Hadis kata ini hanya disukai. Buat saja. Asal suruhan Allah. Jangan lagi bila kita nak beramal, kita masih fikir, ini wajib ke sunat? Wajib ke sunat? Wajib. Oh ini sunat. Sunat tak apa, tak buatlah. Bukan. Rugi kita. Atau bila nak tinggalkan, ini haram ke makruh? Haram ke makruh? Makruh, tak apalah. Makruh langgar pun tak apa. Rugi kita. Kalau dalam peringkat ilmu, misalnya bersifat ilmiah, bersifat teori, kita bolehlah tahu ini halal, ini haram, ini lebih halal, ini lebih haram, ini lebih haram. Itu peringkat ilmu dalam tingkatan ilmiah. Tapi dalam peringkat amalia, dalam peringkat praktikal, usahakan meninggalkan setiap apa yang Allah haramkan, bahkan setiap apa yang Allah tidak sukai, walaupun hanya makruh. Itu orang mukmin yang sejati. Buat saja apa yang Allah suruh, walaupun ia hanya sunat. Sunat. Jadi jangan beramal akhirnya kita fikir ini haram ke kurang haram. Ini sebenarnya haramnya tak berat. Apalah buatlah. Rugi saja. Maka kita sengaja dengan melakukan perkara yang Allah tak sukai. Hanya karena kita fikir itu kurang sikit haramnya. Oh, itu bahaya. Sangat-sangat bahaya. Dalam Islam sangat bahaya. Baik, tentang pertanyaan tadi tentang babi dan haram. Dalam Al-Quran, babi dan arak ini jamaah sekalian dirangkaikan dalam ayat yang sama. Dalam ayat sama. Sebelum kita tanya kepada pendapat-pendapat, Quran sebagai panduan, surah Al-Maidah ayat 90, Al-Maidah 90. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal azsabu wal azlamu rijsun min amri syaitan. Allah sebut ada 4 itu. Hai orang beriman, ketahuilah sesungguhnya pertama disebut arak, khamr. Atau khamr itu sebenarnya apa yang memabukkan, termasuk arak lah. Wal maisir. Maisir itu judi. Di sini disebut judi. Ketiga, wal ansab. Ansab itu yakni patung-patung.
Ketiga, keempat, al-azlam. Azlam itu anak panah yang digunakan untuk tenung nasib. Rijsun min amri syaitan. Itu adalah kotoran dari perbuatan syaitan. Fajtanibu, tinggalkan sudah. Jelas-jelas ayat ini melarang kita melakukan 4 perkara ini. Sama ada minum arak, main judi, tenung nasib, patung. Jelas itu larangan Allah. Jadi bila larangan Allah, dan kita tahu itu larangan, tinggalkan. Jangan kita dipengaruhi oleh teori kita. Tapi ini agaknya larangan ini berat atau ringan? Berat atau ringan? Oh, ini yang ringan. Ringan bolehlah. Oh, itu kita terpedaya dengan pahaman kita. Sebagai orang mukmin, asal itu larangan Allah, tinggalkan semuanya. Kita tak perlu mengambil berat, ini larangan berat atau larangan ringan. Sebaliknya, kalau itu perintah Allah, buat saja. Tidak perlu kita ambil kisah ini perintah sunat atau perintah yang wajib. Di dalam ayat itu tengok, arak disebut serentak dengan khomer, dengan patung, dengan alat untuk tenung nasib. Adapun perkataan lahmul khinzir yang ada di alam ayat yang lainnya mas sekalian, dalam ayat yang lain, yakni dalam visi ini ada di dalam surah Al-Baqarah ada, surah Al-Maidah ada, dalam surah An-Nahl ada, innama harrama alaikum maita, hanya saja Allah haramkan atas kamu, yakni bangkai, darah, daging babi, binatang yang disembelih bukan karena Allah, itu disebut haramnya arak dengan haramnya arak dengan haramnya daging babi itu haram dzatiyah, haram dari segi zatnya, memang diharamkan oleh. Lalu Nabi pernah bersabda, diambil kaidah, apa kaidah? Kullu muskirin haram. Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Tiap benda yang memabukkan itu arak, dan arak itu memabukkan. Sehingga khamr dikiraannya merujuk pada arak, khamr merujuk kepada dadah. Kaidahnya lagi, kaidah fiqh. Sesuatu yang banyaknya memabukkan, yang sikitnya pun haram. Arak, orang minum banyak, mabuk. Maka yang sikitnya pun haram juga. Jangan pikir yang haram tu kalau dia minum banyak, mabuk itu baru haram. Tapi kalau sikit-sikit, okey. Itu sebetulnya, minta maaf, itu termasuk tipu daya syaitan. Lebih-lebih lagi, minta maaf, mungkin saya termasuk orang awam, dan saya syukur jadi orang awam. Awam dalam arti kata sebagai apa? Ya, untuk sebagai pengawet makanan. Betulkah makanan akan jadi awet? Untuk menjadi penyedap, sikit pun tak apa sebab sikit. Betul ke? Pertanyaan saya. Saya tidak menguasai ilmu itu. Jadi saya orang awam dan saya bersyukur jadi orang awam tak tahu benda itu. Pertanyaan yakni, kalau tujuan nak mengawetkan, mau berapa tahun simpan makanan? Mau bertahun. Untuk lezat, mau berapa lezat apa makanan? Lezat makan itu hanya ditekak. Kenapa hanya ingin mengawetkan makan bertahan berhari-hari, katalah sanggup melanggar apa yang Allah larang. Dan kita untuk mengurangi rasa bersalah kita atau untuk meyakinkan kita bahawa benda itu tidak haram, lalu kita ambil sikit. Allah. Sebenarnya tidak ada kaidah agama seperti itu, tidak ada jam. Itu sebenarnya ada, minta maaf ya, apa dipanggil apa ya. Ya, tadilah maghrur, nanti kita akan terpedaya. Secara pribadi, saya mengambil ketetapan agama, hendaklah kita sedang berusaha melakukan apa saja yang Allah suruh, walaupun ia hanya sunat, walaupun hanya disukai, lebih-lebih lagi yang Allah wajibkan. Dan kita juga wajib berusaha untuk meninggalkan, menjauhi apa yang Allah haramkan. Walaupun Allah hanya hukumnya kata fikih hanya makruh,
Atau Allah hanya kata tak suka. Apalagi yang jelas-jelas haram. Itu bila kita peringkat pengamalan. Itu barulah nanti iman kita yakin kuat. So iman ini boleh tambah, boleh kurang. Kalau perintah makin banyak kita lakukan, termasuk yang sunat, iman bertambah. Dan itu nanti kita akan tahu untung ruginya bukan di sini, di akhir. Di alam kubur sudah mulai nampak. Di dunia mungkin orang merasa, oh untung nasib baik siapa. Akhirnya ditahan lama laki ini. 2 bulan masih elok dimakan. Bahkan makan kek yang dah 2 bulan malah tak sedap. Jadi kalau niatnya hanya untuk itu, bagi saya terlalu sederhana, terlalu murah, sehingga kita berani melakukan sesuatu yang jelas-jelas diharamkan. Wallahu a'lam. Ustaz, ini maaf Ustaz, kedudukan tapai, yakni percentage alkohol bila tak diperam lama, percentage alkohol rendah dimakan sebab dikatakan dianggap makruh. Selalu dihidang sebagai dessert Ustaz lepas majlis perkahwinan dengan aiskrim. Tak faham. Pertama sekali itu urusan yakni bagian-bagian kajian saintifik di kalangan ulama Islam. Saya tidak tahu di Malaysia siapa yang belajar. Tapi setelah yang tahu dahulu masa saya masih menuntut, ya kata dahulu tahun tengah 70-an, awal 80-an, Majlis Ulama Indonesia waktu itu dipimpin oleh Alim Dr. Hamka. Mereka ada pasukan khas, ya, lembaga khas, ya, Dewan Kajian Saintifik. Di situ banyak ahli-ahlinya dari saintis-saintis yang hebat. Jadi bila bab seperti itu biar diserahkan dahulu kepada pengkaji-kaji. Contohnya tapai tadi. Bila tapai ini dianggap haram, adakah karena tapainya atau karena kandungan alkoholnya? Gitu. Jadi memang dalam tahapan tertentu mempunyai kandungan alkohol yang jauh lebih tinggi daripada setengah minuman keras yang dijual, sehingga dihukumnya haram. Jadi untuk menghukum tapai itu haram atau tidak, itu bukan 100% di tangan mufti. Mufti hanya akan memberikan hukuman selepas dapat maklumat saintifik daripada saintis-saintis Muslim. Jadi tidak semua tapai itu haram dan tidak semua tapai itu halal. Dan untuk menentukan hal haramnya, yang memberitahu fatwanya nanti Imam Mufti lah. Tapi untuk mereka mesti mengambil pertimbangan maklumat yang diberikan fakta-fakta sains yang diberikan oleh para pengkaji, para saintis. Itu. Jadi tidak mudah lah saya mengatakan ini halal ini haram karena perlu. Contoh itu khasnya makanan. Tapi kalau benda itu jelas-jelas haram, contohnya arak, itu tak perlu tanya kepada pengkaji. Arak yang haram Quran dan ada. Tangkai haram ada. Tapi haram. Tapi kalau makanan juga kan susah. Makanan macam mana kandungan dia, itu kena serahkan dahululah kepada ahlinya. Nah itu nanti hasilnya diserahkan kepada mereka yang berkewajiban, berwenang, punya hak untuk melakukan hukum. Itu presidennya seperti itu. Jadi Jazakallah. Ya. Tak boleh terus dikeluarkan di orang ramai bersuara di mereka tahu itu bagi saya terlalu sembrono itu. Sembrono tidak boleh ada yang bukan bagiannya jangan diambil. Ya, faham Ustaz. Terima kasih. Ya. Dari Allah SWT. Mari itu dengan bacaan tasbih farah dan surah Al-Qasr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Waalaikumsalam Ustaz. Terima kasih.